Olé! Dank u wel. Dank u wel. Jao, jónges, hartstikke sjoon gedaon. Geer höb ederein waal fijn meigekrege. Wo höb ich dat mótte laeze? Ich krieg dat blaad toch al waeke neet mier. Zeg, es se toch örges taenge mós protestere, dan is 't toch waal taenge de Hallo. Kins 't blaad baeter de Hoi neume. D'r zit toch niemand mier op te wachte op 't blaad wat geer nog noeits óntvange höb. Zeg, mevrouw Boten, gein krat beer bie uch? De meiste minse kómme hie 't beer hale, hè. Ich höb ein kroeg. Jao, ich höb net boodsjappe gedaon. Ich höb thoes eine zoon zitte dae 'm hiel gaer lös. Mer aalt vergöt um neej beer te hale. Ich veul mich totaal neet aangesproke es man. Wèt geer det geer verdomd óngezónd bezig zeet? Det is gaar neet good veur de balans en veur eur rug. 't Is väöl baeter es geer allebei de hand ein krat pak. Jao, kóm, mevrouw Boten, gaon mer gaw zitte. Kóm ins. Jao, potverdomme. 't Is toch nimmer normaal mier taengewoordig. Ge kunt nog nimmer in ein kroeg kómme zónger ein waterkanon taenge te kómme. Aal Krujers! Jao, ech waor. Zeg, wo zien ze demonstrere? Kin ich meidoon vandaag? Wo zien ze taenge protestere vandaag? Jao, ich weit neet wo ze taenge aan 't protestere zien, mer es ich mós protestere, protesteer ich taenge de neje prins van ein dreumel. Mer ein drop wel. Is toch gewoon ein kruier? Zeg, Wie, doe ins rustig aan, man. Hè, ich bedoel, zit d'r zoe drök te make, geer stink toch nao eine natte hóndj. Jao, ich bön aan 't gebete door eine hóndj. Wat toch weer ein gezeik. Det waas gein gezeik, Mona. Det waas ein waterkanon, det zit 'r toch? Nou, gaon mer gaw zitte. Hè, volges mich, hè, ging 't d'r vandaag euver. det die tochsloes van 't gasthoes, det die te deur is. Jao, lich is det de deur. Wo mótte die minse angers door nao binne? Hé, Mona, det is neet de deur, det is te deur. Die tochsloes, die kos biet väöl. Hé, mer det toch, hè? Det zien de duurste vierkante meters van ós. Ha, dan mót 't toch waal duchtig trèkke. Wille gein tochsloes van 100. Mer jao, jónges, ich weit neet waat de nieje veurzitter van d'n Dreumeldorf die vinge. Van vastelaovend viere in ein blokkedoeas. Mevrouw Bouten, det kóns se toch gewoon vraoge, of neet, hè? Jao, ich höb 'm toch laeg. Veer kónne waal ein pilske bie 'm gaon drinke. Zeg, is toch de Willem van de Munckhof, of neet? Jao. En wèt geer wo dae woont? Dae woont toch aan de Vrouw Boomweg? Goh, de Vrouw Boomweg, jao, want dao gaon ich mei. Ich gaon ouch mei. 't Is 11 veur 12. Det d'r get actueels is. En weej es Gidsploog, weej zien ech biestig gruuets det weej de prins in ós midde höbbe. De Gidsploog is ouch ein bietje de kweekviever veur prinse. 't Is ouch zoe det Lassie, dae hilt al noe al daag zien telefoon in de gate of dae veur volgend jaor gebeld wuurt. Dae is de majoor al van zien breie. Es d'r oeit ein prinses kump, dan kin de veurzitter natuurlik neet ein Mona of vrouw Bouten höbbe. Wie? Dae zal waal prins waere van de KBO of van Venray. Dao mót ich nog neet doodgevónje wille waere, zeg. De kindervrougehaeld van, es geer noe in Venray veróngelök, det mótte v'r dan doon. Zeg, mit ein trekhok hange, ein horsree en dan 112 belle. En es geer ouch nog ein geheim kint beware, hè, de kweekviever van prinse, Dion wuurt kómmende vriedag sjoealprins bie de Twister. Dus. Mer weej zien ech biestig gruuets det weej Bart in ós midde höbbe en weej wille dit jaor dan ouch hiel gaer ein tegelke aan ózze eige, jao, toch waal ózze eige Bart is 't, oetreike. Dit is hiel verrassend, dit is pas de derde kier dit weekend det hae in Utrecht is. Kiek die verbazing, hè, det, jao. Dit is zoe, dit is zoe. Oh, jao, ich höb 't al oet. Jao, jao, jao. Mer ich maag 'm waal effe zelf veurlaeze. Jao, det doon ich waal. Ich höb trouwens gezeen det die óngersjeiding die geer höb, dao zit zoe'n klein getje in, det waas ouch vies. Jao, det klop, jao. Es se 'm veurhoudt, det geer dan ouch nog kan. Dao höb ich les veur. Mit de twiede Gidsploogprins Bart d'n Ierste gaon v'r dit jaor mit carnaval duchtig fieëste. Yes. Alaaf. Dank uch waal. En good, prins wil de pries zien es hae 't lètste waord haet. Weej höbbe natuurlik nog ein extra tegeltje dit jaor. En gister waas det ein verrassing. Vriedag waor ich 'm vergaete. Mer jao, good. Ózze Koen haet aangegaeve det dit jaor zien lètste jaor is bie de Gidsploog. Veer kinne, jao, veer grapte d'r net euver, mer jao, good, veer kinne allemaol ouch waal ein bietje zien situatie. Veer vinje 't natuurlik es Gidsploog kei jaomer. Mer good, veer meinde toch dao nog get veur te mótte doon. En veer wólle natuurlik ouch neet nao hoes laote gaon zónger det geer ouch ein tegelke kriegt. Dus es bedankje veur al zien inzet, al die jaore, kriegt geer d'r ouch ein van ós. En ich zal 'm hiel efkes veurlaeze. Is 't in braille dan? Ich dink es geer achterop, dao zitte waat, mesjien zuut geer 't al waal. Es zoon van vrouw Bouten geit Jan Jan ós noe verlaote. 't Is ech waor, jao, Koen geit mit Gidsploogpensioen. Jan Jan, bedank, wa. Hartstikke sjoon. Kiek, hoor. Rummels, Rummelkes, de Gidsploog. En dao huurt natuurlik ouch weer ein erewoordje bie. De vastelaovesdiscodans. Drum, drum, oh! Good applaus. Super, kei bedank, Gert. Absoluut mooi gesproke. En dan gaon we noe De vlag op hokulere, dat zit ech in mien blood. Mer die wiskunde bevèlt mich neet zo good. Daag Huubke, ik heit Toon. Waor ok neet bie de les. En van dat frommes krieg ik mich toch de krets. Goh, zeg dat mer. Ik bin ein Horster jong, stoi zelden op de plak. Ik mót good liere, mer dat geit neet zo rap. Zelden op de plak? Jao. Wat doon die dan in Horst? Jao, dat is super. Dat höb ik jullie al gezag. Knepperdicht. Sst. Mer dat Lottum, wo ligk dat dao? En wat kunde d'r doon? Ederein opklompe. Of höbbe ze d'r ok veur sjool? Höbbe ze d'r veur sjool? Weer de meet groeëse fieëste. Jao, wie höbbe altied dors. Jao, mien Lottum, 't mooiste dörp van Horst. Mooiste, mooiste dörp van Horst. Pupke, Smits en Den Hoek, wie höbbe al 't gelök. Ik ken gen dörp in Horst wo 't zo good smök. Smakt. Smök. Smök. Die is protte. Huubke en Toon, wat höb ik jullie nou gezag? Dit is de lèste kier dat ik jullie waarsjuw. Hé, wat doe? Dat Horst is dat zo good, dat. Um en toe de zaal toe, froks toe, koerse toe, wurum geit veur alles toe? Wo mótte we nou toch naotoe? Alles geit toe. Alles geit toe. Alles geit toe, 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 alles geit toe. Toe. Alles geit toe. Wat doe ik? Jao, dat is hie deur van de Horst, wa? Jao, dat is net zeer, volges mich. Veur dich. Tunneke, dat geit toe. 't Paradijs, dat waas al toe. In Brokeze, dao mót alles toe. In Zwollege, dao waor alles al toe. Zerum, dao wilde we neet toe. En Den Hook in Lottum wil al jaore toe. Alles geit toe. Alles geit toe. Alles geit toe, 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 toe. Alles geit toe. Oh, zo de loop verlore en al veur in plak. Mer ik maag straks weer met mien jónge kotse en wat oet de vet. Z'n alle, dan stoi ik hier weer in de oh, zo de loop verlore en al veur in plak. Mer ik maag straks weer met mien jónge kotse en wat oet de vet. Jao, deze nach is good op. Shining like the sun, smiling, having Jao, Drummers en Drumlirkes, det applaus höbbe ze absoluut dik en dubbel verdeend. En Limburgse nachte zeen lang. Oh, waat 'n nach, oh, waat 'n nach. Sjouw nooit gedach det die d'n hemel zoe versjiene. Ruite schroppe of knabbere? Schroppe, hè? Geer sjrop vaker taenge dinger aan, hè? Jao. Det dach ich al, jao, det is good. En Fransje hie veure, wils se ein plaatje of gitaar? Nae, de jóngeman hie veure. De jóngeman, jao. Jao. Ich weit, 't is ein genderneutrale setting, mevrouw, mer det is gein probleem. Ich kóm zo bie uch, ich kóm zo bie uch. Ein gitaar, zeker weite? Oké, dus veer höbbe schroppe, ein gitaar en Fraulein. Nae, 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 nae. Welk? Jao, dit wuuert ech middagvullend programma zo, hè? Det is ech... Dankeschön. En es hie gein vraoge mieë euver zeen, res mich nog ein ding óm te zègke. Alles hat ein Ende. Nur der Wuchs in Ordnung. Doe je dat niet, hebben wij de leukste show van het jaar. Ik doe het voor. Je gaat dadelijk met de voetjes tegen elkaar aanstaan. Ik doe het eerst even, hè. Ik doe het eerst even. Zo tegen elkaar aan. Dan sluit je je ogen naar het publiek toe. Nog even wachten. Kijk goed wat ik doe. Sluit je je ogen, dan maak je langzaam, zeer langzaam, een rondje op de plek. Totdat het publiek stop zegt en ik ze weer recht aankijk. Dus jullie zeggen stop als ik weer recht kijk. Stop. Zie je hoe makkelijk? Belangrijk, ogen gesloten houden. Ja, weg über den Kopf. En rustig op de plek een rondje draaien. Oké, Füße zusammen. Pas op met de kaartjes, hè. En rustig een rondje, ogen dicht. En rustig, rustig, zeer rustig. Zo was alles zeer goed. Hou deze tempo vast, is goed. Stopp. Jeroen. Wunderbar. Ongelooflijk. Und jetzt für das letzte Teil, um das Water uit de beker te laten verdwijnen, ja, zo vasthouden, dan moeten we dat publiek meekrijgen. Dat wil zeggen, ik roep dadelijk iets het publiek in en u roept dat terug. U maakt het af. Want als ik zeg Jozef, maken jullie Emil. Als we zeggen danke, zeggen jullie bitte. Weet je, zo'n idee, dat gaan we doen. Ja? Ik doe het voor, Jeroen. En dan zie je meteen hoe dit werkt. Daar gaan we. Tjikke tjakke, tjikke tjakke. Tjikke tjakke, tjikke tjakke. Danke. Zo, man, hier. Bij mij is het weg. En nu is het aan jou. De eer. Ik wacht hier. Rustig, rustig. Als je mij vertrouwt, vriendje, komt dat goed. Hier, zo vasthouden. Oké, Jeroen. Maak mir einen Gefallen. Ik heb voor jou nog iets meegenomen. Het kan nog niet hier gelaten worden bij jou, maar hier als de nonne. Zo. Denk eraan. Dat publicum moet met jou meegaan. Dus jij roept iets, roept het terug. En als je het goed doet, kiep je die beker boven je hoofd. En dan is het gelukt. Jeroen, du kannst dat. Denk ik, denk ik. Denk ik. Oké. Jeroen, go. Zigge zagge, zigge zagge! Zigge zagge, zigge zagge! Zigge! Zagge! Hey, hoor. Hè? Mer ich bön die gooje wat vergaete, es vastelaovend weer begint. 't Begint, 't begint. Pas oet, want straks is 't begun. D'r wuuert gek gedaon of veul te wiet gehaold. Good, straks is 't weer begun. En dan is 't mit de joeks gedaon. Vreuger droog ich mer ein sjerp wazo. Die moder in 't alter, de roet, mer ich maak mich ouch ein ding achteraf. En ze haje mich nao sjoeal gezat. Mer ich maak mich ouch ein ding achteraf. En ze haje mich nao sjoeal gezat. En ze haje mich nao sjoeal gezat. Geweldig, hartstikke bedankt. Ik zie het. Wekelang mei afbelde van de roestentied. 't Giet geit gebeure, de bere is los. Limburg in die kleure, die vindt echt gewoon een mos. Maar iets aan mee naar de nacht. En vult gaan niet gezond. 't Virus is niet geslaagd. zörg aan de kant en de scherme van land. Wie gaon same viere, pap en geit ós land. Noe is de tied weer aangebraoke, 't fies geit hielemaol los. Vief en lang aan de tap, de knip is weer los. 's Merges weer wakker mit ein saldo in de voet. Gein geld veur spek mit eier of ein vettig stök good. Ein munt is veur ein stök. Veur lekker gerstenaat. De krieze hoogtepunt. Geer zeet hie de blut aan zat. Kiek waat de pappegeit, meneer de pappegeit, meneer. Wie 't heen nog waat in de fraaie leer. De pappegeit, meneer, de geheid op ich. Hie verkoch door de hoek en hie vergangen zin. 't Is weer carnaval, 't is weer carnaval. Vier daag same viere dat de welt mee wal. 't Is weer carnaval, 't fies dat knalde zal. Alle zörg aan de kant, efkes gein trammelant. Vier daag same viere, pappegeit ós land. De pappegeit, meneer, de pappegeit, meneer. Wie 't heen nog waat in de fraaie leer. De pappegeit, meneer, de geheid op ich. Hie verkoch door de hoek en hie vergangen zin. De pappegeit, meneer, de pappegeit, meneer. Wie 't heen nog waat in de fraaie leer. De pappegeit, meneer, de geheid op ich. Hie verkoch door de hoek en hie vergangen zin. 't Is weer carnaval, 't is weer carnaval. Vier daag same viere dat de welt mee wal. 't Is weer carnaval, 't fies dat knalde zal. Alle zörg aan de kant, efkes gein trammelant. Vier daag same viere, de pappegeit ós land. Hey! zien de helde, helde, helde vaan de kroeg. Volgas trotsere weej mèt vastelaovend 't café. Es echte helde, helde, helde vaan de kroeg. Mèt de groetste heldedade veur de boeg. Tot mèrge vroeg. Tot mèrge vroeg. In Stampes vol café mót de Joekskapel nao mee. Dao gaon weej dapper op de tafel staon. Of in de polonaise veurop, dao kómme de helde zelf staon. Tot die is polonaise zónger zien gegaon. Weej zien de helde, helde, helde vaan de kroeg. Volgas trotsere weej mèt vastelaovend 't café. Es echte helde, helde, helde vaan de kroeg. Mèt de groetste heldedade veur de boeg. Tot mèrge vroeg. Tot mèrge vroeg. In 't allersjiekste pak weurt geld haftig doorgezak. Tot weej es oet ós pekske zien gesjeurd. Op achteruit kieke gaon, weej durve neet opstaon. Umtot de vastelaovend toch mer vief daag deurt. Weej zien de helde, helde, helde vaan de kroeg. Volgas trotsere weej mèt vastelaovend 't café. Es echte helde, helde, helde vaan de Ich zèk: zèk 't, zèk 't, zèk 't, zèk. Zèk 't, zèk 't, zèk 't, zèk. Zèk, zèk. En dan kump de truc van Eggy. De truc van Eggy. Eggy, ein rundje drejje. Dan zègke v'r stop, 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 stop. Atmosfeer. Good. En dan zit 'r dat pilske in de keelgaat gewoon en dink: "Oh, es ich dors krieg, es ich dors krieg." En toevallig höbbe v'r d'r ein nummertje euver. En toevallig zitte v'r ouch nog in de finale van de LVK. Claire Wal, es geer dink, wie is Claire? Weej vraoge es leedjeszangers ouch ins aaf wie is Claire is, mer Claire zit waal in de finale. Dus, weit neet, mer v'r höbbe waal ein leedje. En det is Es geer dors kriegt. Komt-ie! Wie zich de toekomst bedringt en nog goed op pas brengt. Ai, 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 ai. Op berg Olden is hier net zo goed gedreven. Ai, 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 ai. Daar zie je nog niet echt te laat. Zolang de rest de dors maar op die beurt gelest. Een glaas en laot ós drinke, want es geer dors kriegt is 't te laat. Met vastelaovend mót 't klinke, want es geer dors kriegt is 't te laat. Veur Aswoensdag good aan dinke, want es geer dors kriegt is 't te laat. Gewoon de drie daag op paad, al 't glaas apparaat, want es geer dors kriegt is 't te laat. Wie op Aswoensdag de prins, as nog proficiat is. Ai, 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 ai. Of tot de optocht in sprint, en dat de woensdag begint. Ai, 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 ai. Dan zie je nog niet echt te laat. Zolang geer niet komt en geer nog met druk te staan. Een glaas en laot ós drinke, want es geer dors kriegt is 't te laat. Met vastelaovend mót 't klinke, want es geer dors kriegt is 't te laat. Veur Aswoensdag good aan dinke, want es geer dors kriegt is 't te laat. Gewoon de drie daag op paad, al 't glaas apparaat, want es geer dors kriegt is 't te laat. Soms dat is 't ergste op 'n wereld, dat is 'n feit. Dus dut ós nog 'n rundje, puur veur alle zekerheid. Nou, hiel makkelik, la, la, la. Ja, la, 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 la. Want es geer dors kriegt is 't te laat. Ja, la, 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 la. Want es geer dors kriegt is 't te laat. Veur Aswoensdag good aan dinke, want es geer dors kriegt is 't te laat. Gewoon de drie daag op paad, al 't glaas apparaat, want es geer dors kriegt is 't te laat. Een glaas en laot ós drinke, want es geer dors kriegt is 't te laat. Met vastelaovend mót 't klinke, want es geer dors kriegt is 't te laat. Veur Aswoensdag good aan dinke, want es geer dors kriegt is 't te laat. Gewoon de drie daag op paad, al 't glaas apparaat, want es geer dors kriegt is 't te laat. Al 't glaas apparaat of nog liever 'n baard. Want es geer dors kriegt is 't